Bali balowooza toli serious. Bali balowooza toli serious okunjagala naye kati bakikasizza omukwano gompa mundi ddala. Abasaba nga twawukane bangi Fred Ondeke nabawulirizanga naye nabula omutuufu akusinga. Twasiikana nga mu biseera ebitali byawala ino mukyalo yayikiriza biramukoba, yayikiriza buli kimu, agumiikiriza ebintu bingi, so omukyala mulungi eno ndwire naye ayera amaze n'atuukiriza kinamusuubiza. Nze nali ndowooza nti asaaga kuba yali alini waava eyo ku mukolo yankoba ati munange mukama wange ankobye jeeka obuuze ekyetaagisa ankobye oje onandule nawulire saa nosooka namukoba nti oba olimba ati tirimba kituufu. Oluvannyuma lwa wiiki yampa ebbaluwa okugireetera abazaire bange bonna. Oluvannyuma lwanaku 2 bakoba ati nga namwebaza mugumiikiriza. Mpulira isano okuva ku ntobo y'omutima gwange ndi musiimu nebazisa omwami wange okunenda okwenda abaana bange n'okwenda famire n'abazaire bange. Suubiza isano lyerere ndakumwenda ndakumulabirira naye ng'ebisinga nja kumulaga laavu 10 ku 10. Bani naba Fred muize kumbali muwe kuhaga bututuuke yozaala obwana nga budiriyo n'atubona zaala kiro 12 first day Umulenzi awo anje mazima gene olesa timu bano nabakulira nadisi Katonda ali kubona kale mutolere buti tolere tayo ole gwetunoni ali oti muganda laba mona ero omuntu okuba ati mulamu wabano kijaba twalira time okukakasa kisanda kiramba Esther sweetheart Esther webale kunuma oli smart oli beautiful ifuwa nebya smart tuberia bulye ebya beautiful twabyebwika baba betwide nabo bali mama basenga abataka bakama baife mu poliisi mikwano gyaife abataka b'ebudondo ono n'omwana obwala kirenze kino kyeyagalira ku piano olowooza kirija nakyo nayo mu igulu aye mona webale bulinkiriza ndowooza kyonka kyensobola okukoba ono essa gwe mubona banna buli omu abagobereko akakodyo kakozesa ono omwana mugumiikiriza obwala tusime endogera obugumiikiriza buli omu ali eyakitegeera ebintu abiri mu niddiguli kyetukwebaza. Fred says, I love you so much, my dear wife Esther. And he went ahead to explain what your name means to him. E means you're elegant. S means you're so special to him. T means you're trustworthy. H means you're honest. E means you're exceptional. And lastly, you're romantic. There is a magic cup. Baba yuwa mbati amadi. Era gabuli omu mwaka gwali gano. Pera ano imwe abali mbambu am 20 when you are 47. Mulese mukomo buli omu kijamulaga omwaka gwe yesebo buli omu kijamula soma ebiri ku mwani na Fred
My special love, Esther, I found the meaning of my life because of you, and I promise to love you unconditionally forever. Mazima. Esther, umendita kwa Freddy Jendi. Kwa Freddy Jendi. Hamukumi dowe.